Sonido de la letra O en inglés, parte número 9. Si ustedes ven, por ejemplo, una O y una I, siempre hay excepciones, pero el sonido sería como OI. Como ustedes pueden ver la pronunciación, por ejemplo, oil, oink, oily, ointment, boil, coined, point, poison, voice, noise, noisy, choice, join, void, avoid, joint, steroid y toilet. Es importante aprenderse los sonidos de las vocales porque así es como uno va aprendiendo el inglés. Como ustedes pueden ver, aquí están todas las pronunciaciones con el IPA. Entonces, muy buena suerte, vayan al canal, todo es gratis para que se puedan aprender todos los sonidos de lo que son las letras vocales. Gracias.